Flekkótt er jörðin við Þistilfjörð síðla vetrar og heldur kuldalegt að litast. Ofan í sjónum vorlegra og þangað ferðin í heitið. Þorskurinn kominn inn á fjörðin til hrygningar. Það líklega ekki síðra að sækja hingað til að hrygna en að synda suður fyrir land í leitað hlýri sjó. Fjörðurinn grunnur og vorsólin iljar. Á vorin ganga þessar gríðarlegu torfur af þorski inn í fjörðin. Það ekki vitað marga staði í heiminum þar sem hann gengur inn á svona mikið grunnsævi á hverju ári. Þetta gerist á stöku stað annars lagið, en hér í Þistilfirði hægt að ganga þorskinum vísum á hverju vori og hann staldrar mjög lengi við. Getur verið yfir mánuð inni á svæðinu. Á árum og öldum áður var víða algengt að þorskurinn gengi upp undir fjöru, til dæmis við suðurströnd Íslands, en það breytt. Hér eru fullkomnar aðstæður til að mynda. Ljós botn og grunnur sjór þannig að dagsbirtunar nýtur vel við. Flestar myndirnar eru teknar á 10-12 metra dýpi en sumstaðar þorskurinn á einungis 4 metra dýpi hérna. Þetta eru einstakar myndir af hrygningar atferli þorsks út í náttúrunni. Hængurinn fer undir hrygnuna og þau setja kviðin saman. Þessum myndum hægt að ná hérna vegna þess hversu góðar aðstæður eru til myndatöku. Á hrygningarsvæðum sem liggja dýpra væri þetta ekki hægt. Meðal annars þess vegna hafa aldrei áður náðst myndir af mökun þorsks út í náttúrunni svo vitað sé. Hér í firðinum heldur þorskurinn sig frá síðari hluta marsmánaðar og fram til apríloka. Kringum 20. apríl gýs upp mikið af smágerðum krabbadýrum sem eru fæða fyrir þorskinn og önnur sjávardýr. Þarna fer lífríkið í fullan gang með hækkandi sól. Hrognkelsin hrygna þarna líka. Rauðmægin velur hreiðurstað og útbýr hreiður. Svo vonar hann að einhver grásleppan vilji koma og hrygna hjá honum. Já, vorið komið ofan í sjónum hérna, þótt enn látið að bíða eftir sér upp á landi. Og hér sjáum við rauðsprettu, öðru nafni skarkola, sem líka komin til að hrygna. Þessi útbelgd af hrognum. Eins með rauðsprettuna og þorskin að hún hrygnir mest sunnaði land, en aðstæðurnar í litríkum þistilfirðinum lokka líka.